Лӕппу уайгӕ-уайын бӕхӕй чызгмӕ фӕлӕбурдта, йӕ саргъы риуӕй цӕхгӕрмӕ ӕрвӕрдта ӕмӕ йыл къӕввитт, зӕгъгӕ, адымдти ласта. Ныр та чызг лӕппуйы йӕхи тыххӕй куы курын кӕна, уӕддӕр дын йӕ былтӕ руадздзӕн ӕмӕ бахъӕм-хъӕм кӕндзӕн. Ӕмӕ дӕ кӕдӕм фӕхӕссон, зӕгъгӕ. Кӕд дӕ цӕсгом дыл ӕрхауа, фӕстӕ дзурсӕг ма дзур. Ды дӕр дӕ мадмӕ афтӕ нӕ хъусыс? Куы йӕм хъусид, уӕд дӕлӕ институтмӕ бацӕуид. Уый та тракторист сис. Темӕ тынг раст бакодта. Уӕд ӕй иууылдӕр ахуыргӕндтӕ куы суой, уӕд ма хъӕбӕр фыста чи кӕндзӕн, чи? Ӕмӕ уӕд уыцы хуызӕнӕй мӕн тыххӕй институтмӕ цӕмӕн цӕрут? Уӕ, мӕ дӕ чызг, дӕ чызг, чызгӕн та нӕ ахуырӕй нӕ фидауы. Чи дзы цы кӕны? Чи цы кӕны? Уӕдӕ мӕм бар раттут, кӕддӕра ардыгӕй изӕрмӕ ӕртӕ хатты нӕ Дӕ цӕсгом дыл ӕрлӕбура, мӕнӕ Ауай ма уыцы таухалӕн дӕ фен, мӕрдтӕн дӕр мӕ хсӕзы хъысси. Уазӕг лӕппу, дӕ хорзӕхӕй бацӕттӕ. Еду. Де мбӕлттӕн дӕр дзы куы нӕ кӕныс дӕ сӕргъзонд ӕмӕ, дам, дӕ дзырдарӕхстдзинад, адӕмӕн ӕмбисонд. Еду. Уӕд мемӕ цы ныггоми фӕис? Мӕхура дӕр дӕ дзӕгъӕл нӕ хоныс. Та ма бацӕу ӕмӕ ма мӕ ахер. О, Еду. Ӕмӕ тынгдӕр, ноджы тынгдӕр. Чызг, дзырдмӕ адӕм хъарудзинад, мӕ мады хсӕн мын хӕрам фод, ӕз дӕм ныртӕккӕ уырдыгты нӕ Уай, фӕдис! Бахатыр кӕн, Къоста, нӕ загъдтӕу мӕ рхастам. Ӕппындӕр коммӕ нӕ кӕсын. Ацытӕ сӕ кӕнӕтын дӕ сӕрсӕттын. Табуафси, Къоста дзуры, дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ ма нагъуысау куыдзӕвдӕй мӕ бӕсты институтмӕ бацӕттӕ кӕн. Ӕз цӕуон, мӕн не вдӕлы. Кӕдӕм дын зӕгъын раздӕх фӕстӕмӕ? Къоста, нӕ хъаугъайы бын дӕ фӕкодтам. Бахатыр кӕн, дӕ хорзӕхӕй бакӕсгӕ. Мӕ туг мын банызта. Уӕу, куыд лӕууын, афонмӕ мӕ чъизи саудзӕны бацыд. Ныр ӕнӕхъӕн къуыри кӕцыгӕн сконд чызгимӕ мӕ мӕ къӕбӕры хъызты нӕ мады мадынджахы цӕхӕраджын дардтой. Бузныг, Нахъо. Цӕй ссӕуон. Бузныг, Нахъо. Цӕуын, цӕуын кӕныс, афтӕмӕй дын тысгӕ ницуал. Нӕ урочытӕ кӕнынмӕ нӕ бауадз. Ӕнӕ тыстырбауд. Дӕхимӕ куы нӕ рбахъулӕттӕ кӕнай. Къостамӕ кӕцыгӕн скъолы чызджы мын институтмӕ бацӕттӕ кӕн, ӕмӕ дын мады майрӕмыстӕн мӕхӕдӕг куыд скӕндзынӕн. Тыхсгӕ ма ма кӕн, Ахуы, бацӕттӕ кӕндзӕн зӕрдӕргъӕвд чызг. Аллах, нана, дӕ чъизи сӕвзӕлы баци. Хӕдзар куыд уыди, мӕнӕ мӕ ныхӕстӕ куыд ныддардтат, мӕнӕ мӕн стон фӕуд. Райдай. Райдай. Цӕуыл лӕудыс? Евгений Онегины фыстӕг. О, мах загътам романӕн йӕ алы куплет, йӕ алы рӕнхъ, йӕ алы ныхас дӕр раст ӕмӕ канд музыкӕ у. Ӕз зонын хорз, дӕуӕн ӕфхӕрд, мӕ судзгӕ уарзтӕн ской кӕй уыдзӕни. Цы хъӕуы мӕн, ныр дын мӕ зӕрдӕ. Чызг, уазӕгӕн исты ахӕрын кӕ. Цы хъӕуы мӕн, ныр дын мӕ зӕрдӕ хуызы бамбарын кӕнон, дӕ раз кӕд мӕ ном мӕ сӕр дӕр кӕнын схудинаг бынтон. Чызг, ахӕссинитӕ цыдӕр дзурынц. Эх, дӕуӕн дӕ уӕртсылы тыхс. Дӕуӕн дӕ уӕртсылы тыхс. Чызг, ӕнӕ та ма цӕмӕн ныууагътай? Чызг, уымӕн низ дӕ ахӕсса. Ӕнӕ та ма цӕмӕн ныууагътай? Хӕдзар куыд уыди? Сӕнхӕры кӕсӕм цы кӕныс? Дӕумӕ дзурын. Ай, раджы Цыфӕнды уӕд, мӕнӕн мӕ бон ныр нал уромын мӕ фӕндтӕ. Мӕ цардӕн ды, хицау дӕ, мӕ къухты ис ныр мӕ фӕнд. Нана! Мӕнӕ ацы лӕппуйы нӕ хӕдзармӕ цӕмӕн ӕрбахуыдтам? Нӕ дӕ мбарын. Мӕнӕ, зӕгъын, ацы лӕппуйы нӕ хӕдзармӕ цӕмӕн ӕрбахуыдтам? Цӕмӕй чызгӕн сӕрзилӕн ныхӕстӕ кӕна? Урок. Урок? 10 азы фӕахуыр кодтон, ӕмӕ дзы ахӕм урок никуыма федтон. Ныр ӕртыккаг бон йӕ уыцы иунӕг бынаты. Ды дӕр дӕ дзых ныххӕлиу кодтай ӕмӕ йӕм хъусыс. Цы хабар у, мӕ чызг? Аргъаугӕ та куы рбацыдтӕ. Хорз ахуыргӕнӕг ӕрбакодтай дӕ чызгӕн. Йӕ разы ӕрлӕууыд, раст цыма театры хъазы, фӕлӕ цӕй фод, мӕ бон, мӕ цардӕн, йӕ ныхмӕ нал у ныр хӕцын, лыггонд у алцы, ӕз дӕ бар дӕн, мӕхи мӕ хъысмӕтмӕ дӕттын. Мӕ хӕдзар куыд уыди, ӕмӕ дзӕбӕх ныхӕстӕ куы сты. Дзӕбӕх, йӕ зӕрдӕбын каст та ноджы дзӕбӕхдӕр, фӕтарстӕн ын, йӕ дыууӕ цӕсты зӕгъын куы рахауой, уымӕй. Цал хатты загътон, нана, чызгӕн ахӕм ӕрыгон ахуыргӕнӕг ницӕмӕн хъӕуы. Абонӕй фӕстӕмӕ йӕ къах нӕ хӕдзары куы нал афтӕ. Лирикӕмӕ нӕ не вдӕлы мах. Ӕрцыд ӕдзурыс замманай сабыр лӕппуйӕ. Сабыр вӕййынц. Чызг, нӕ дуар кӕцырдыгӕй гомгӕнгӕ у, уый ма йын ацамон, бафӕллад мӕгуыры. Нана, ницы нӕм и хӕринаг. Фӕстӕмӕ тагъд кӕны. Фӕстӕмӕ хъавтӕн, фӕлӕ мӕ къухты нӕ бафтыдис мӕ фӕнд. Лӕппу, йӕ нывыл кӕныс, дӕхийӕн цы ныддиди кодтай? Цӕмӕн дын афтӕ бакодтай? Ныр уынгты куыд ацӕудзӕн? Ӕгӕрыстӕмди, уадз мӕ зӕгъын иу чысыл ӕрмӕст. Лӕппуйы дӕр дзӕгъӕл нӕ худ. Ӕз ӕй ныртӕккӕ райстам. Йӕ дон цӕттӕ. Йӕ чиныг дӕр дзы ферох и. Ничи йӕм кӕсы. Нӕ мыггаг кӕмӕй у, уый рӕстмӕ нӕма базыдта, афтӕмӕй цӕхӕр куыд фестад. Дӕ Хуыцау хынцы кӕйдӕр лӕппуйы нал ныууадздзынӕ, йӕ быны цыма бындӕ. Дзӕгъӕлы йыл нӕ узӕлӕнтӕ кӕныс, нана, дӕ чызгӕн та йӕ ма снывонд кӕн. Ницы мын ацӕттӕ кодтай, фӕстӕмӕ зӕгъын тагъд куы кӕнын загътон. Ды ӕмӕ уыцы куыст улӕфты бон дӕр дӕ хӕдзармӕ баба. Нана, улӕфынмӕ мӕ не вдӕлы. Мӕнӕуӕн йӕ нӕмыг ызгъӕлы. Комбайнертӕн та сӕ кой дӕр нӕмай. Сӕрдармӕ мӕ суайын хъӕуы. Кӕнын уӕлӕ уӕлбыл цы зӕххытӕй, уыдоны хсырфӕй ӕркӕрдынмӕ бар раттид. Ацырухс, ды та дӕ къах ӕддӕмӕ куы нӕ авӕрай, афтӕ. О, мама, мӕ хъаст дӕр рауадз, фӕсивӕд иуылдӕр уыдзысты. Цӕй, мама, цӕй, мама, сӕмӕ фӕфтиудзӕн. Ӕз нӕ загътон, уӕд алыги. Кӕд ма дӕхи цӕттӕ кӕндзынӕ? Чи сыстад хорзӕхӕй? Усгур лӕппуйы раз бадгӕ. Улӕфынӕн арӕзт у мӕ дзы. О, кис-кис ты фӕкодтай, Лафти. Бирӕ сӕ уарзын, хӕрзад сты. Ном дӕр сын мӕлӕты хорз хъуыды кодтой. Кис-кис, раст цыма дӕ цуры чысыл гӕдырауай бай кӕныс ӕмӕ уымӕ сидыс. Зын у ацы рухс, тынг зын. Адӕймагӕн йӕ царды аккаг къай куы нӕ уа, уӕд. Ома куыд аккаг? Ома уарзгӕ кӕй кӕнай, ӕрхӕцмӕ кӕй нӕ лӕууай, дӕ сӕнтты кӕй мысай, фӕскуыст кӕмӕ Хайаджын ссарын? Уӕдӕ, мӕнӕ чызджытӕ сӕхи бархъом куы фӕвӕййынц, уӕд сӕ Хуыцау дружиттыл бафтауы. Дӕу та нӕ дружит кончишь, правда? Ха, уӕдӕ мӕнӕ лӕппутӕ йӕ рӕбыныкӕс кӕмӕн байӕфсин кодтой, ахӕм куы кӕныс. Ма, фӕлӕ мӕнӕ Залихан бирӕ куы цӕуылнӕ расырдтай? Кӕй кой кӕныс? Уый бон хӕдзар, иу бон хӕдзар куы фӕуа, бинонты радон бӕласы куы бахъӕудзӕн. Монон хафаринга кӕны. Ӕгӕр дзураг у. Хӕйрӕгмӕ бакӕс-ма иумӕ дӕр. Йӕ цӕстытӕ къандзолы цӕппузырты хуызӕн. Ома хорз, мӕ дын мӕнӕ газы быз кӕй нымудзы, уый та цы кӕны цымӕ? Таурзеты зӕгъыс? Кӕй кой мын кӕн раст цыма бӕхджын ӕфсады службӕ кодта, йӕ къӕхтӕ хӕбукъы Тӕрсын рӕвдийӕ, давай дӕ бинойнагӕй куы баззайай. Гӕнӕн нӕй, фӕразын хъӕуы. Цы уый зоныс, мӕ Цы, цы? Хуымӕтӕджы. Быдыры куыстыл йӕ ныййарӕг мад дӕр баивгъуыд. Стӕй йӕ сусӕг кӕнон, фӕлӕ мын фӕзӕронд. Циуазет? Цӕмӕн худыс ацы рухс? Зӕрдӕйы дуар дзых у, ӕмӕ нӕй зӕгъын, уарзондзинад циу, уый ма ӕрбавзӕрстон. Йӕ ныр цӕугӕ кӕнон, йӕ бадгӕ, йӕ кусгӕ. Алы ран дӕр дӕ сурӕт уайы мӕ цӕстытыл. Мӕгуырӕг куыд цъиу-цъиу кӕны. Цъиу-цъиу нӕ, уыцы ныхӕстӕ сфӕндтон мӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Бабыз иу чысыл. Кӕдмӕ, кӕдмӕ, мӕ бон куы нал у, мӕ дунейы рухс. Дӕ фыд та мын мӕ минӕвӕрттӕ нӕ дзаппар ӕрвыста. Ӕз мойгӕнӕг чызг нӕ дӕн. Фӕлӕу, фӕлӕу, уыцы ахуыргӕнӕг ардӕм дзӕгъӕл нӕ сагъуыд. Фӕлӕу, фӕлӕу, ӕз ын йӕ къӕдзилӕй дур фехсын кӕндзӕн. Цӕгӕй? Дӕуӕн та мӕ ныхас не мгӕртты дӕр куы никуал ауайай, афтӕ. Табуафси. Фӕлӕ ма цӕй куыд фӕцӕуыс? Нӕхты ма рбад, ма рбад, ма рбад ма, ӕз дӕр чъипп кӕнон. Ама, уыцы дзӕбӕх къабатыл е. Нӕхты ма дӕ къухавӕр, бирӕ билеты телевизор уаис. Ама, ӕз дӕр чъипп кӕнон. Аха. Лӕппу, йӕ хуызы бон цал исты кӕныс? Уарзет дӕумӕ куы руадтӕн, Йӕ райсом газет уадзӕг ӕмӕ зӕгъын дзы ме звенободы къам пъаты разӕй хъуамӕ уа. Ӕри-ма, чъиптӕ кӕнон. Мӕнӕ уал дзы иуы чъиппытӕ кӕныс ӕмӕ фаг у, сылваз митӕ мӕ не вдӕлы. Уый бӕсты абон уӕлӕ нӕ хуым куы абӕрӕг кодтай, цӕуылнӕ рацыдтӕ цы? Мӕ равдӕлд уарзет. Мах дын ӕвдӕлон рӕстӕг ссариккам, фӕлӕуу. Де гӕрыл уарзет, йӕ дзы ахӕм карз ныхӕстӕ цӕмӕн хъӕуы? Уымӕ дӕ хохи лӕггагӕй куы дардтат, ма цавӕр уыдысты? Ма тӕрс, мӕ хо куыд нал адджын, ахӕм нӕу. Писмо райстой ме рдхордӕй, ардӕм ссӕудзӕн компаньонӕй кусы. Фӕзӕн Нӕурозтӕ фӕссихормӕ кӕй ӕргъӕвиккам. Фӕзӕн, уомӕ зӕгъӕн, Нӕурозтӕ фӕссихормӕ ӕргъӕвиккам. Куыннӕ ма мӕхиуырдӕм сзӕгъын кодта. Фӕсайдта мӕ! Фӕлӕу, фӕлӕу! Ӕз дын дӕ къамтӕ куы систон, афтӕ дын сӕ пырх дӕр ныккӕндзынӕн. Лӕппу, туг ма ныккал! Ӕмӕ ӕз ардӕуӕн хӕдзары куыстӕ кӕнон, уӕд мын колхозы быдыртӕ та цы хъахъхъӕндзынӕн? Фӕлӕ ма мӕ топпи разы сывӕр. Кодтай нӕ лӕгӕн? Акъоппоты бузныг уарзгӕ, ды мӕ цӕсты рухс дӕ. Дӕуӕ дӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ сносудзӕн акъоппоты мыдӕ-фыдӕхъуыд. Абон махӕн улӕфӕн бон. Уарзгӕ дӕр кӕнӕм. Мах хъуамӕ хӕргӕ дӕр кӕнӕм. Чызг, уарзгӕ, абон дӕхицӕн абӕрӕг кодтай, куыд сты? Сӕрдаримӕ баныхас кодтам. Райсом сӕм ӕхсырфӕй бавналдзыстӕм. Ӕмӕ мын йе птесты реорганизаци кодтой. Ирон рафӕлгонц кодтой. Абонмӕ дӕр ма йе мтезы сӕ бынаты быны хорз адӕм махӕн нӕ мӕнӕутӕ фснайд уыдаиккой. Сӕ бынаты ӕмбартӕ фснайд ныр та цалынмӕ кӕм байтӕлхӕнӕм, цалынмӕ кӕм Баба, комбайнтӕ ӕлхӕд сты. Комбайнертӕ дӕр а дыууӕ боны ардӕм хъӕуы. Кӕддӕрагӕмӕ рат рахӕсс кӕниккам. Уынаффӕ рахӕссы куыд сон у. Таксаран афтӕ сӕ Уӕдӕ дӕлӕ уый дӕр зонид. Аппаратӕн сарӕзта уый. Фӕлӕ нӕ афтӕ сон аразӕн нӕу. Хотыкай, это усахаргӕнӕг хай куы нӕ у. Хома, баба, быдырӕй мидӕмӕ куы нӕ цӕуыс, уӕд ӕй кӕцӕй фенай, цыдӕртӕ архайы. Чыз, цы фӕдӕссы? Уазал мамбырада мӕхи Куыннӕ дӕм ратӕхдзӕн, баба, кӕдӕмдӕр та афардӕг и. Усай! Еу! Нӕлгоймаджы зӕронд хӕйрӕг кӕны, зӕгъгӕ. Нӕлгоймаджы зӕронд та хӕррӕгъ кӕны. Иу ныхас ма мӕ ныхасы кӕй уат, ӕмӕ дын куывд скӕнон. Ком! Бонсауы изӕрмӕ дзы мӕ хӕдзары дуарӕй цы ныхлиу лӕппу бакӕсы, ӕнӕ свистетӕ дӕр. Ӕмӕ дзы ды дӕр сӕ минӕвӕрттӕн йӕ хуыздӕр ӕмдзӕбӕх куы рбалӕууын кодтай. Мӕ диссаг нӕу. Къухдаузайгӕ кодта, богъатӕ хъӕргӕ кодта. Ӕз загътон, цалынмӕ мӕнӕ мӕ хистӕр чызг мой скодта, уӕдмӕ мӕ хӕдзары мойгӕнӕг чызг нӕй. Уомӕ гӕсгӕ чындзы цӕуинаг нӕ дӕн, уӕд уый дӕр бадинаг у. Уымӕ уарзгӕ Бӕгъдатӕ дӕр бынтон ӕгад мыггаг не сты. Бӕгъдатӕм кӕлмӕрзӕн кӕмӕй фӕтӕрса, ахӕм худ нӕй. Уымӕ уӕлӕ цы Феликсӕн лӕвӕрдтат, уый дӕр ӕвзӕр мыггаджы лӕппу бӕргӕ нӕу, фӕлӕ йӕхӕдӕг та сразы. Сӕртӕг, рӕузонд, расыггӕнаг, Хериомӕ куы смой кодтай, уӕд ӕм цы федтай цардӕй? Уарзгӕ, ныр мой чи скӕна, уыдоны се ппӕт амондджын куы уаиккой мӕ хорзӕн. Уӕд бӕргӕ, уарзгӕ. Уомӕ, баба, амондджын та цӕуылнӕ вӕййынц? Уымӕн ӕмӕ нӕ уарзон ныййарджытӕн нӕ бон нӕ зӕгъын нӕ вӕййы. Ирон ӕгъдау афтӕ нӕ амоны, худинаг у. Фӕлӕ мӕ кӕд ӕнӕ фӕрсгӕ нӕ уадзут, уӕд мын ацы хъуыддаджы мачи уынаффӕ кӕнӕд. Ӕз афтӕ зӕгъын, цалынмӕ мӕ зӕрдӕйы фӕндон лӕппу ссарон, уӕдмӕ ӕз мой нӕ кӕнын. Фехъуыстай нӕ лӕг? Дуне рафӕлдӕхти, ды та ма зӕронд ӕгъдӕуттыл нылличъи дӕ мӕ ӕрхӕц. Ерман куы нӕ уа ме рдхорд гӕбаз, уӕд дӕ размӕ къахдзӕфтӕ нал скӕндзынӕн. Уарзы, нӕ уарзы. Уарзы, нӕ уарзы. Нӕ уарзы, уарзы. Уарзы, уарзы, йе хсау рӕсугъд чызджытӕ цӕй бирӕ хъару ӕм исӕй. Нӕ судзаг кард, уӕ судзаг кард нӕ зӕрдӕ куы нтъысут, мӕнӕ тарф катай рынчындон куы бафтауы. Нырмӕ дӕр ахӕм адджын чызгыл куы мбӕлдтӕн, махӕм. Суадз, чи дӕ? Хурхмӕ кӕныс? Ӕдӕттыс дӕхи? Суадз дӕ ӕддӕ марын. Бӕстӕ! Мӕнӕ цы быдыртӕй, мӕнӕ! Денджыз нӕу денджыз! Эх, гуӕртӕ, кӕсгӕ ма кӕн! Райсоммӕ комбайныл бабаддзынӕн, ӕмӕ цыма нау стурвал хӕцын, афтӕ астӕрдзӕн, афтӕ! Фӕлӕ ма цы та дӕ фырдзолармӕ сарӕзтай? Нӕ мӕ бамбардта Сослан. Дӕуӕн мӕ ног ссиртимӕ дӕ цард. Раст зӕгъыс, мӕнӕ ацы ӕфсиртимӕ. Кӕсгӕ ма кӕн, цыма чызгай, хонгӕ кафты хъӕр ратас-батас афтӕ дӕм нӕ кӕсынц? Ахуыргӕнӕг, инженер, дохтыр, кӕнӕ чысыл саби йӕ дзыхмӕ пумпути дзул куы схӕссы, уӕд мӕм афтӕ фӕкӕсы, Сослан, дӕ фӕллой. Хорз пумпуси, самандур къуылдыхӕй нӕ дзур. Мӕнӕн нӕ цӕттӕ фӕллойӕ кӕд дзул скӕнын нӕ зондзӕн, уый дӕр та мах аххос у. Мӕнӕ ахӕм сызгъӕрин мӕнӕуӕй самандур къуылдыхӕй чи кӕны, ӕз уый йӕ дыууӕ къахӕй бӕргӕ сауындзин. Фӕлӕ ма, уӕддӕр афтӕ ӕнкъард Нӕ мӕ бамбардзӕ зӕгӕн загътон, мӕ зӕрдӕ рӕмудзгӕ кӕнын мӕ зӕрдӕ. Ма кӕй бауарз? Ныууадз ма, ды уыцы хабар галӕй уӕлдай нӕ дӕ. Роды бӕсты фӕлтау гал у. Уӕдӕ зӕхх ис, лӕг дзы цӕмӕ баксайӕм ис? Эх, Сослан, чызг нӕ, фӕлӕ. Зӕды къалиу нӕ? Зӕды къалиу та мӕ сразы. Фӕлӕ фӕстӕ сындзы къудзи дӕ фестын. Раздӕр дын дӕ зӕды къалиу йӕ зӕлдаг къухӕй дӕ дӕллагхъуыртӕ сӕрсдзӕнис. Уый фӕстӕ дын сӕ бӕхы бӕххафынӕй рӕмудзын байдайдзӕни. Раздӕр дӕм дзурдзӕнис, мӕ дуне рухс, фӕлӕ дӕ фӕстӕ гуыбыны зӕдтӕмӕ хонгӕ дӕр ницуал кӕндзӕни. Ӕ, хорз уӕ нӕ чызджытӕ, хила кӕрдӕг уӕлдай не сты. Схилдзӕн дын, йӕ стӕй дӕр ныхъхъивын байдайдзӕни. Нӕ, нӕ, ацы рухс ахӕм нӕу. Цы рухс? Уый та ма цавӕр нӕу? Ӕвӕццӕгӕн ма Нартӕ чи баззад, ахӕм, и? О, ахӕм. Уымӕй дзаг дӕн, уымӕй улӕфын, уымӕй у мӕ цин. О, Бабай топпыхос, дыууӕ боны дын ма куырмадон, куыд тагъд аныгъуылдтӕ. Фыццаджыдӕр дыууӕ бон нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн аст боны. Дыккаг та иу бон нӕ, фӕлӕ иу сахат дӕр бауарзыны фаг у. Бауарзынӕн хо. Фӕлӕ базонӕн ӕнхъӕл нӕ дӕн, ӕркӕсын ӕнхъӕл. Ӕз ӕм къуыри кӕсын, мӕ дарддӕр мӕ бон нал у. Фӕдис ауӕс рарымыгъта. Мӕ сагъӕс, мӕ катай, мӕ уый. Цы кодтай, ӕрдӕркъуырдтай уӕлхъӕдӕй кӕсӕлттӕ? Далӕ ис, мусонмӕ цы цыппар чызг баздӕхтысты, уыдонӕй афтӕ дыккаг. Уӕдӕ къӕсӕлынджын цы хуызӕн куы у, нӕртон чызг! Рагӕй-рагмӕ дахӕм фыццъылысыл дӕхи марыс. Чызджы хъуамӕ ас уа, бакаст, дзӕбӕх бӕркадджын. Бакӕс-ма дӕхимӕ цы зӕндӕуи. Сылгоймаг афтӕ ныллӕхъиртӕ. Тӕккӕ райсомӕй кӕнӕм скъӕфтӕ. Ныр рауайдзӕн хистӕр хомӕй. Соломон, ӕмӕ ус хӕсты быдыры ӕмбал тыххӕй топпы дзыхмӕхстӕн мӕхи танчы бынмӕ куы ппӕрстон, уӕд ам дӕу тыххӕй ӕнӕнхъӕлӕджы чызджы хъӕбысгы смидӕг уӕд цас диссаг у. Хистӕр ма мӕхи бар уадз. Кӕд йӕ цӕсгом удхӕссӕджы хуызӕн у, кӕд Бабалойы зӕронддӕр у, йе взаг та пысырӕй судзагдӕр у, йӕхӕдӕг та усбирӕ, уӕддӕр мӕ де рмӕст амонгӕ бакӕн. Зӕронд нӕу, фыдынддӕр афтӕ. Хъӕубӕстӕй нымад чызг, куысты арт, цӕхӕр, атом. Фӕлӕ хъуыр-хъуыргӕнаг, стӕй дӕр куы фӕуасани уа, уӕд ын хос кӕнӕ хос нал ары. Стӕй мӕн хет фенамондай, раст нӕ дӕн. Ӕгъгъӕд, ма суазӕг. Мӕхи халдих у. Йӕ ном, йӕ мыггаг мӕ фыды ном. Уацъоты уарзет йӕ фыды ном Гӕлӕу. Стӕй зӕййалды лӕхи куы рауадза. Ирыстон ахӕм зӕй нӕма уыди, ӕмӕ нӕ быны чи ӕхсыра. Цыппар аз хӕсты быдыры давтон, ӕртӕ хатты танчы сыгъдтӕн, ӕмӕ ныр ам, Ӕрыдоны, цавӕрдӕр гуадзӕн чызгӕй фӕтӕрсон. Нӕ уыдзӕни уый. Де стӕй мӕлмӕ ӕнцонӕй сидар райсынц, уымӕн йӕ кад бирӕ нӕ хӕссы. Мӕнӕ дӕ хъуыддаг куыддӕр срӕза, афтӕ мӕ фӕхыл уыдзынӕн. Афтӕ мӕ хъуыды. Цӕй кӕм ис де нӕбасӕтгӕ хох? Ныртӕккӕ сихорафон у. Аудхост хӕрынмӕ. Уартӕ ӕрбацӕуынц. Кӕсы уыдонӕй дӕ номдзыд уарзы. Урс хъуырбӕттӕн кӕуыл ёй. Ӕмӕ уый бӕрӕгъы ныццыфцасы суарчы хӕфс иухуызӕн куы у. Ӕнӕниз кӕны, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр ӕз мӕхи бауарзын кӕндзынӕн. Сылгоймаг та ахӕм уды конд у, мӕ цыфӕнды бирӕ куы уа, уӕддӕр ӕппӕл ныхас уӕрыкк фестын кӕндзӕни. Мӕн ӕрбахӕццӕ, нӕхимӕ ӕрбахсӕн мӕ сӕм мӕм кафын цӕуӕд. Бузныг. Нӕ ходы та кауӕн куы дӕхне кӕсыс. Кӕуӕй та дӕ чи фӕрсы? Уарзет нӕ дӕ? Кӕуый дӕн. Гуацъӕтӕй нӕ дӕ? Гуацъӕтӕй, цы ма зӕгъдзынӕ? Мыст край фидауцтӕ сафон. Уымӕй та цы зӕгъинаг дӕ? Атӕппӕт чызджытӕ дӕр дзӕбӕхдӕр нӕй. Лӕппу, никуы фехъуыстай, ӕдзӕсгом уазӕгӕн йе ргомӕй йӕ чъылдым хуыздӕр у, зӕгъгӕ? Цухапуавси кӕсут, кӕдӕм хуыздӕр кӕсат. Цыма йӕ рамитыл цауыл чыр-чырмӕ мыр-мыр кӕнут. Уал ма сӕ чыр-чырмӕ пыр-пыр. Афтӕ ма мӕм магӕс фӕсӕсцыд уыдзынӕ. Хъус-ма, лӕппу, цасты йӕ цы сывӕллон тӕрса, уымӕн хӕфсы цармӕй сӕрбӕттӕн хуыйынц. Калмы хӕрвӕй та хъуырбӕттӕн. Дзӕгъӕл сӕ чындзура ӕмӕ нӕхицӕй чуццахиз, хӕрӕндзармӕ та дзылар. Хъус-ма, лӕппу, дӕ ныхас-иу раздӕр дӕхӕдӕг бауил ӕмӕ йӕ аныхъуыр. Кӕд дӕ хъуыр нӕ фӕбада, уӕд ӕй зӕгъ, кӕннод дыл мӕгуыры бон акӕндзӕн. Хох хъӕрзыдис, хъӕрзыдис, разӕй рабон, мӕ мысты йардта. Уӕлӕ хъӕды пырыпы, ӕди дӕ хӕйрӕг, досы ныхӕстӕ мӕнмӕ цы бар дарынц? Йӕ уый, мӕ дын дӕ коймӕ гӕсгӕ цӕрын хъӕуы. Фӕлӕ дӕм хӕстӕг мӕрдтӕ мӕ дӕ нырмайы хуызӕн ныхӕстмӕ схаудта. Хъус-ма, лӕппу, ды нын нӕ бригадирмӕ ахӕм ныхӕстӕ куы кӕнай, уӕд мӕнӕ цы сагой уыныс? Уш! Сагой фиучджытӕ фӕлтау ацы гӕдджызухӕнтӕм ӕрбакӕсӕд. Хорз ус фырмӕстӕ дзыккайы комдзаг фӕхӕры. Ӕвзӕр лӕг та йӕ дзыхӕй йӕ сӕрӕн сӕры цӕф агуры. Хуыдын сӕкӕр базыдтай. Ӕдӕм афтӕ сидзӕрӕй кӕдӕр кӕдӕм та сагой сныссырх кодтай. Фаг сылваз дзыхты нисы фӕцӕ. Барын дӕ гуыбыны, цас Хемалинаг кӕнын. Удыгага, схауы хормагӕй, хӕрынмӕ нӕма цӕуӕм. Та дӕ уӕлмӕрдӕй разӕгау. Мӕнӕ бӕрӕгъуын уӕлмӕрдтӕй. Ничи ӕвгӕсы хӕйрӕджы кӕрты хсӕн. Хъус-ма, дӕуыл къабазджын лӕппутӕ нӕма сымбӕлдис, ӕндӕр ахӕм хъӕбӕрдзых нӕ уаис. Дӕлӕ уӕфти ссӕуы, ӕртӕккӕ дын уый лӕг си уый фенын кӕндзӕн. Уӕфтина бӕлгӕ чъӕгъӕлзу, уӕддӕр ӕй мурмӕ дӕр нӕ нымайы. Бегарым, хӕрзӕдӕр Ӕмӕ ма нӕ хӕрынмӕ кӕны. Уыцы Уарз ахӕм ӕгӕсты фестӕм. Чи у нӕ хорзӕхӕй? Ма йын цы зонӕм, чи у мӕ? Лӕппу, цӕмӕдӕр мысоны сарӕзтай. Уарзет, нӕ равдӕлди уарзет. Фӕлӕ зӕрдӕтӕ вӕрынц. Фыццагдӕр дам цы комбайнер ивтой, уый мах бригадӕн ратдзысты. Шофыр Мӕхӕмӕт афтӕ зӕгъы. Абон дам дзы иу ӕрластой. Пӕррӕстаты Сосланӕй хонынц. Лӕппуы? О, цӕдӕр ма дзура дам у. Ам дӕлӕмӕ дӕр дам йӕ дзыхӕй ныхас дӕр не схауд. Фӕллойы герой дам у. Герой чызджытӕ мӕ барӕй бауадзут, ӕз ӕй зӕгъӕндзӕг фестын кӕн. Ничи ӕвгӕсгӕ батыхъилы дӕргъӕн. Кӕсут мын кӕннод йӕ мады нӕ хъӕбыгӕй асайдзӕн, ӕз кӕсӕн. Уарзет, куыд нӕ дын ӕй дзурын? Кӕс-ма йӕм. Абон ацы рухсы федтон. Дӕлӕмӕ чи хор бахаста. Ды уымӕ ацы рухсимӕ адджын ныхӕстӕ кӕныс. Йӕ хойы та йын ам уӕртӕ уыцы гуымиры хынджылӕг скъӕры. Егоры, кӕсы мын ӕй. Уӕртӕ! Лӕппу, дӕу дӕ хӕдзарӕй цӕмӕ рарвыстой? Мам дӕ хойчытӕ хынджылӕг кӕнай ӕви? Ма кӕн. О, ма куыд ма кӕн? Ма кӕн, иу пылтык фӕласӕ дӕ бынат афӕр. Уый ис! Мын ацы къух федтай? Дӕ цӕсгом нӕ тезгъо кӕндзӕн. Ауадзут ма мӕ чызджытӕ! Фӕцут мын! Ауадзут ма мӕ! Фӕцут мын! Ауадзут ма мӕ! Ауадзут ма мӕ! Чызджытӕ! Фӕлӕу, фӕлӕу, уый армӕй тӕккӕ идеологы ныхас. Афтӕ ма лӕуу, ӕртӕккӕ ма кӕс. Ахауӕд, ӕрсвидӕр дӕ, ӕрдӕгдун. Рохамауӕд, район активон уацхӕссӕг кӕй дӕн, уый. Лакабри хорз сараз. Хорз, бацархайдзыстӕм. Йӕ мынӕй сӕ хорзы нӕ фӕдӕн. кӕндзынӕн. Уарзет, Уарзенет, ацы ном равзӕрд ӕрмӕст иу ныхасӕй, уарзондзинадӕй, уарзон, Уарзет, уарзон, Уарзенет. Сӕрбӕттӕн. Тарӕрфыг уарзет, фӕлмӕнтӕ дзурӕг уарзенет. Ӕз рӕсугъд ныхӕстӕ кӕн нӕ зонын. Къӕбӕлдзыг ныхӕстӕ кӕн дӕр нӕ сахуыр дӕн. Фӕлӕ дын дӕ налат куы фехъуыстон, уӕд сфӕнд кодтон дӕуӕй ахъазын. Фӕлӕ ныр уынын, ды кӕй дӕ, мӕнӕ ацы ран Дидинӕг ма сын ссадзын аккаг. Сӕрбӕттӕн зӕгъын ӕри? Уӕларвбӕдӕгӕй дӕ къахӕй дӕр сахсынӕн. Сӕрбӕттӕн. Дӕлдзӕхмӕ суай, дӕ дзыккуйы дӕр хӕссын. Арт уӕлӕхуысты. Хӕдзарӕй рацӕугӕ чызг, мӕнӕ дӕу красногойраг лӕппутӕн Ницы кӕнын афӕдзы хай. Цуркӕн дӕр дзӕбӕх дзӕккор куы нӕ уа, уӕд ӕй фӕстӕ дӕр нӕ ныккӕрдзынӕ. Ӕлдар хъал чызг, ӕз дӕр сахар кӕндзынӕн. Къоста сфӕдӕсы! Къоста! Уым цы бабокс, рацу-ма. Ӕнхъӕлмӕ дӕу ныххызгӕгӕ мӕхи бирӕ гъамӕдтӕ кӕн, фӕлӕ ницы кӕны. Тӕккӕ райсом ӕрвитын минӕвӕрттӕ. Сӕ фыд у? Уартӕ ма дзуры нӕ артист. Кӕсгӕ ма кӕн уымӕ кӕсгӕ. И? Алы фыд мын куыд ӕрхафта. Дӕ къӕбицы, дам, цӕмӕ детелниндентарын хъуына схӕцыд. Ӕмӕ цавӕр хъуына, и? Ӕмӕ мӕнӕн мӕ къӕбицы ӕрдӕгфых хъуына куы нӕ кӕны, уӕд сӕдон хъуына кӕнын уадзын. Ӕрбайхъус ма ардӕм. Хайдӕн исты хъуаг кӕсы? Нӕ кӕсы. Мӕнӕ хай та. Дуду! Нӕ, ӕмӕ уӕд ӕз гыццыл ерынмӕ цы фӕндыримӕ схъомыл дӕн. Ӕз уый хъуына кӕнын уадзын, и? Ӕрбайхъус ма. Эх, ӕвӕдза! Ацы гӕныстоны хӕст куы нӕ уыдаид, ацы гӕныстоны хӕст, уӕд ӕз уӕлӕ Кокойти ӕскаст нӕ бауагътаин. Ӕмӕ Кокойти цӕгъдӕг куы нӕ, фӕлӕ композитор. Хӕрӕй ды мӕнӕн бацамон. Алы бон уӕлӕ радиомӕ йӕ цӕгъдтытӕм хъусынмӕ. Ацы рухс ныр нын горӕтмӕ куы ацӕуай, уӕд ма нын нӕ газет чи уадздзӕн? Ацы рухс! Ацы рухс сӕрдары нӕ федтай? Ды дӕр ӕй нӕ федтай, Газыкыс? Сӕрдары зӕгъын нӕ федтай? Мӕнӕ мӕ роны. Газыкыс, дӕ роны иу нӕ, фӕлӕ дыууӕ сӕрдары дӕр бацӕудзӕн. Фӕлӕ дӕ мах зӕрдиагӕй фӕрсӕм. Розыкка, ныууадз ӕй, хъаймӕ-хъимӕ фӕхуыримӕ тынг мӕстджын у. Абон сӕрдӕм нӕ равдӕлдзӕни. Дыууӕ ныхасӕн хъалмыхъ. Нӕ равдӕлы. Нӕ равдӕлы. Нал, нал мӕ уарзы. Уӕ, Эр колхозы музыкалон инвентар кӕдӕм рахастат? Кӕйдӕр саударӕг дам ӕфсӕрмӕй скафы. Уый алы дӕр, хъалмыхъимӕ куы фӕхылдӕр. Уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕ фӕндыримӕ нын. Фӕлӕ Газыгыз, мӕнӕ, мӕнӕ ацы сыгъзӕрин къухтӕ дзӕбӕх гуырыл куы рзадаиккой, уӕд ма Нырма дӕм лӕппу, мӕ хъӕдын цӕстӕй кӕсын. Фӕлӕ дӕм куы рбабыхсын уой, уӕд къутуйы мысты катай йӕ дӕсӕг судзӕн. Ды мын мӕ тракторӕн дзӕбӕх тулкӕ рафыс. Йеддӕмӕ кӕд хъалмыхъимӕ пӕхцылтӕ нӕ, фӕлӕ кӕд суйтӕ кӕныс, уӕддӕр дӕ бар дӕхи. Дзӕбӕх втулкӕ, дӕ трактор нӕ, фӕлӕ дын ӕз мӕнӕ де дылы сӕрӕн рафыссин къӕбӕда. Рауай цом. Газыгыз, йе ду. Цӕуа. Хъусгӕ ма мын бакӕ изӕры концерты цы зары. Марадз-ма. Фӕсыгъдӕн дӕ цӕстӕнгасӕй, о рӕсугъд чызгай, Ратт мын дзырд ӕргом ныхасӕй, ма фӕлидз тӕргай. Ратт мын дзырд ӕргом ныхасӕй, ма фӕлидз, ма фӕлидз. Газыгыз, йе ду. Цӕуа. Ӕмӕ дыл мемӕ дзурынмӕ ӕстыр дзырд куы вӕййы, уӕд ныр де взаг дӕ ахсӕны ныххауди. Рауай цом, райсӕм тулкӕ. Балалайкӕ, тулкӕ. Цас ӕмтъеры кодтай? Универмаджы нӕма нымайыс ӕви балалайкӕ, втулкӕ? Йе ду, Газыгыз. Мадзур! О, о, йе ду. Фӕстаг дурӕгмӕ цӕуы. Газет мын иунӕгӕй уагъд нӕ фӕуыдзӕн. Хӕуыйдан, хӕуыйдадо, куыд раджы рбауадтӕ, мӕнӕу кӕрдынвӕнд ма скӕнай. Бӕгуыдӕр, бӕгуыдӕр, мӕ хур. Абон фыццаг у гӕсхъуамӕ, фыццаг мӕнӕуӕй мӕхӕдӕг ракӕрдон. Ӕмӕ уӕд бындзытӕ та, дадо? Бындзытӕ сӕ куыст кӕндзысты, фӕлӕ ацы хабар ахсджиагдӕр. Лӕппу федтой. Хӕнкъӕлӕй зӕгъыс? Хӕнкъӕл у ма тӕрс. Мӕ къубал ма чи дӕуа! Дадо! Уӕлӕ, уыныс, мусы чыргъӕдтӕ быйы. Уӕлӕ! О, мӕнӕ фен, чыргъӕдтӕ быйынмӕ вдӕлы. Мӕ хъустыл ауадис ма дзы аназы. Эй, дадо, уӕмӕ кусгӕ дӕр афтӕ кӕны, кусгӕ. Районы раззагдӕр комбайнер ахӕмӕн акъупп кӕнын дӕр фидауы. Омӕ нуазын алкӕмӕн дӕр фидауы, фӕлӕ бӕрц зонын хъӕуы мӕ фыдгул лӕппуйӕ нуазаг у, зӕгъгӕ, зӕгъой. Фӕсуронӕн дадо. Фӕсурмӕ мӕ. Хӕнкъӕл! Никуы йӕ федтон нуазгӕйӕ. Нырбайгон баба. Ӕндӕр ныййарӕг мацал ныййара, бакӕс ма цы хуызӕн дӕ уый. Уысмӕны сӕрмотыр бафсис куы нал вӕййы. Чи нӕ гуырдзы минӕг уыди, уыдон федтай кӕм вӕййы? Федтон, баба. Куыд кӕны мӕ хъӕбыс? Гӕды пырдӕй кӕсай, кӕс мӕм цы кӕныс? О, баба. Дӕ уыцы пъӕрӕстӕй фыртӕй хонынц, уый дӕ разӕй ауагътай, зӕгъын, мӕ хӕдзар бынат нал и, поняла? О, баба, уый герой у. Ӕмӕ йӕ мады куы рахаста, уыцы герой. Бамбӕрстай мӕ цы загътон, уый? Дӕ фыдыхай, дӕ фырты фырты мыл гӕрнар дауыс. Кӕуыл мардауыс уый, ну? Кӕс-ма, цыдӕр сауыгъта. Сызгъӕрин стъалы. Лӕгуыдӕр дардӕр, ӕмӕ мӕ дӕр фыдӕх уӕд. Ардӕм та ардӕм уат ӕмӕ та дзы Сызгъӕрин стъалы кусынмӕ хъавыс? Нӕ, мӕ хӕдзар, ам дӕр лӕппутӕй, бахсмӕ. Цы хуызӕн лӕппутӕ нӕм и, уый? Кънататы мыггаг сӕ халон тӕхӕг куы рауӕнды. Згъоргӕ бӕхӕй ӕрду куы ратондысты, уӕд нӕ куыд ӕмбулынмӕ хъавыс, и? Трактористы нӕм дыууадӕс и. Уӕдӕ комбайнтӕ Хуыцауӕй разы. Ӕртӕ хатты йын сызгъӕрин стъалы зӕрдӕ бавӕрдтой. Фӕлӕ нӕй кӕм и? Цӕй, фыццаг угӕс хъуамӕ мӕхӕдӕг ракӕрдон мӕхи къухтӕй. Фӕндараст бӕхдоры феййау. Йӕ комбайны цыдӕр хинтӕ кӕны, цыдӕртӕ дзы раздух-баздух кӕны, хъайтар у бӕрӕг. Ну, я кӕсон, бӕбӕ, ремонтыл не уӕлдымӕ сӕхи къухӕй скӕрну. Ӕмӕ дӕ цымӕ ныууӕндыс? Уымӕ сын мах нӕхӕдӕг ремонт кодтам. Барӕг лӕппу, бӕх духыг фӕрцӕуӕд, раздӕрӕй фӕцӕттӕ кӕны. Ды дӕр-иу уӕлдай каст бакӕ. Уӕлӕ Хауӕд, хауӕд, хауӕд. Замманай куыд фыдтрихан кӕм? Замманай у. Ныр та мӕ уазал сауцӕуис. Йӕ мыдыбындзытӕ ныууадзы, ӕмӕ мӕ фӕдыл разил-базил кӕны. Кӕм кӕрдыс, цы кӕрдыс, цас ныккарстай, куыд ныккарстай. Ай размӕ та комбайнмӕ схызт. Ӕз, дам, ныр кӕссон Олегмӕ. Иуцасдӕр ауадыстӕй стӕй ме мбал куыддӕр комбайн хъырнгыл фӕкодта, ну, ӕмӕ зӕрондӕн йӕ тъӕпп зӕххыл Уый ницы уыди? Уымӕн ницы, фӕлӕ мӕнӕн уыд. Фӕгӕпп ластай мын языкӕй. Хап! Цӕй, ӕз дӕр мӕ комбайн зилон, ну. Еду, Ханко! Цыма мӕ уӕддӕр ма хохӕн хъӕу. Ӕмӕ дын дӕр ном дӕр ис? Бӕргӕ мын уыдис. Ӕнхъӕлмӕ хуыдтой. Ӕвӕццӕгӕн мын цыдӕр ӕнхъӕл уыдысты. Кӕнӕ мӕ куы ницы рауадзут, фӕхӕнхъӕл дӕн. Цӕйдӕр мӕ комбайн базилон. Цӕмӕн афтӕ фӕстиат кӕнӕм? Стӕй сахат. Ам нын уымӕй тӕрсын. Цалынмӕ ракӕ-бакӕ кӕнын, комбайнтӕ дихгонд нӕма фесты, кӕй Уӕ районы хуыздӕр чызг Уацаты Уарзеты звенойы мӕнӕу. Кӕй? Уарзеты звенойы мӕнӕу. Уӕдӕ уӕддӕ гуырӕй райгӕ у. Ома? Дӕ фӕсте дын иннӕ нӕмыг дӕр ссардта, зӕгъгӕ, все, бабын дӕ. Ӕскӕмӕк. Цӕй дӕр акӕсон мӕ комбайн. Акӕс, акӕс. Фӕлӕ хъӕлдӕмӕ сӕхӕдӕг бацӕуынц. Йарӕппынӕллӕх, абон дӕргъы Йосы Сослан агурӕм. Газыкыс, Пӕррӕстаты Сослан кӕй хонынц, ёй кӕм ис цымӕ? Гаппуду ис хабар у. Знонӕй мӕй агурӕм мӕй ныхас кӕнӕм. Уӕртӕ йӕ комбайнимӕ архайы. Дӕлӕ уыдон йӕ къӕхтӕ не сты. Куыннӕ стӕй, герой дын ахӕм цъыфы змӕнтӕгты куыд нӕ рацӕудзӕн. Хъус-ма, Пӕррӕстаты Сослан нӕ дӕ? Раст афтӕ! Араст машинӕ комбайны комбайнер Пӕррӕстаты Сослан! Сайгӕ кӕны. Уыдон дӕлӕ Кнаттаты Вермишелы къӕхтӕ сты. Хъус-ма, иу Вермишел дӕр нӕу ӕмӕ иу хӕнкъӕл дӕр. Ӕнхъӕл хуины ӕмӕ ма йӕ абонӕй фӕстӕмӕ йӕ номӕй хонут. Бамбӕрстай? Мӕгуыры бонтӕ чызджытӕ. Ферох мӕрдырох мыл бахӕцыди. Базонгӕ ут. Кнаттаты Вермишелы ӕвдакат Быбылты Розыкка. Газыгыз, ды дӕр ӕй нӕ федтай, уыцы Сослан кӕй хонынц, уый. Мард бауазал, уӕдӕ абон дӕргъы кӕимӕ дзурут, уый чи у? Дӕлӕ иу цыдӕр гуыммыза. Цом-ма, Газыгуыз, цы ми кӕй бакодтам, уый фен. базон. Афонмӕ дӕр мӕ афтӕ радав томбай бынӕй зоны хуызӕн. Ма аныхӕстӕ кӕнут. Хы, куыдтӕ мӕ цӕц. Аллах, ӕнхъӕлдӕн мӕ машинтыл сӕр нал и. Иннӕ ахӕм Марусь. Уый та дын цы цы кодта? Уӕрайоны хуызӕн чызг мын адымсын кодта. Галцӕвӕг куы вӕййы, уӕд йӕ сыкъа сӕтты. Сӕттын куы комау уыд. Мын цы ис дӕу куы фӕрсӕм, зӕгъгӕ, уыцы Сослан кӕм ис? Ды дӕр ам дӕ уӕлмӕрдты фидау. Уататы рӕсугъдмӕ марын дӕумӕ кӕсы. Дзӕбӕхӕй уӕм куы рцыдтӕн, мӕ тӕккӕ амонд агургӕ, уӕд мӕ тарф цӕмӕ фӕкодтай? Ныр цал ӕмӕ цал аз цӕрыс, сабырдзинад уарзаг паддзах уӕд зӕхх къахын цӕмӕ кӕныс? Лӕппу, дӕ дзӕгъӕл ныхӕстӕ ныууадз, фӕлӕ дӕ чызджытӕ цӕмӕй фӕрсынц, уымӕн дзуапп ратт. Ӕз уыдонӕн дзуапп ратдзӕн, фылдӕр хъуамӕ дзуапп раттай, мӕнӕ ацы цӕфты тыххӕй. Ӕллух! Чи дын цард нал и? Уӕдӕ мӕ уадул дӕр куадзӕн айкӕй цъӕхдӕр. Хорз. Сослан куы ӕрбацӕуӕд-иу зӕгъут. Де мбал дӕр фӕцӕуы районы тӕрхондонмӕ. Мӕнӕ дӕуыл хъаст кӕнынмӕ. Уырдыгӕй та рынчындонмӕ. Гӕсгӕс, цом-ма уыцы трактористӕн мах цы фӕбакодтам, уый дын равдисон, цом-ма. Цом-ма, уӕдӕ дын сӕ равдисон. Ӕртӕккӕ ардӕм хъӕуы, ӕртӕккӕ ма кӕс. Ӕссӕуы, ӕссӕуы. Цом-ма, Гӕсгӕс, цом-ма, ӕртӕккӕ рацӕудзӕн. Мӕнӕ ис мӕ Цы кодта? Уастӕу фелвӕсут. Мӕ бона! Уӕдӕ уый ды дӕ? Дӕ бонӕн ӕз. Сызгъӕрин стъалы! Сыгъдӕг сызгъӕрин! Кӕдӕй райста? Мӕнӕ дӕ уӕлмӕрдтӕй куы рауагътой, уӕд. Уый райсын ма диссаг нӕу. Диссаг дӕр уаид мӕн ахӕм стъалы райсын. Дӕ дзӕгъӕл дзӕнгӕда ныууадз, фӕлӕ дын сӕрдар куыд загъта, афтӕ бакӕн. Ма афтӕ кӕн. Сӕрдар куы загъта, уарзеттыл куыддӕр фембӕлай, афтӕ дӕ уарзон дӕр раргом кӕн. Ӕдзӕсгом гуырд. Куыд фӕлмӕн у дӕ алы ныхас дӕр. Раст цыма Дзеранты Венерӕйы цардмӕ мады зарӕг зарыс. Банцай! Уый та мын ноджы ӕхсызгондӕр, цыма дӕ фӕлмӕн къухӕй машинӕтӕ аныхыс. Сыкъаджын цӕрӕгойӕ дӕм цыдӕр хӕццӕ кӕны, уыдонӕн ма вӕййы искӕй ныхтӕ афтӕ ӕхсызгон. Ницы хъыгдары сыкъаджын цӕрӕгойы уӕвын, дӕ хуызӕн ныхагӕй куы ауад. Ныртӕккӕ лӕппутӕн фӕдзурдзыстӕм. Дзӕгъӕлы, Касалы фырты загъдау хатмӕ сыстад-иуӕй, уӕ афтидтӕ уын федтон. Чызджытӕ, цӕугӕут, уе хсырфытӕ рахӕссут. Уӕ ма кӕ лӕппу, дӕхицӕн ахӕм загъд къахыс, ӕмӕ дӕ уӕхимӕ дӕ мад дӕр ӕмӕ дӕ фыд дӕр нал базондзысты. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыдӕй раджы фӕцудта. Фӕлӕ абонӕй фӕстӕмӕ мӕ мад дӕр ды ӕмӕ мӕ фыд дӕр ды. Ӕгӕр ныфсхаст нӕ дӕ? Ӕнӕ ныфсхаст лӕг, зӕхсӕрфӕн, загъта нӕм алыги. Афтӕ дӕм кӕсы? О, кӕсы. Кӕд дӕм мыййаг не стъалыйӕ ныфс ис? Ныр цыма цы дыууӕрдӕм кӕныс? Уарзгӕ ма кӕныс, уый бӕрӕг у. Дысон бонмӕ дӕр дӕ дыууӕ цӕсты нӕ бацин кодтай. Чызджытӕ, цомут сӕрдармӕ ӕмӕ йын зӕгъӕм, мах ахӕм сӕртӕгтӕ майор ницӕмӕн хъӕуы. Йемӕ хорз, мӕ дӕгъӕм бирӕгъ зенӕуӕд ницӕмӕ хъӕуы. Йемӕ тынг хорз, ӕнӕ дӕу дӕр хорз сарӕхсдзыстӕм. Йемӕ хорз, хетӕзвары фӕндараст фӕкӕнӕд. Ссарут уӕхицӕн. Дзурын чи нӕ зона, уӕ коммӕ чи кӕса, худын чи нӕ зона, ахӕм комбайнер. Кӕсгӕ ма йӕм кӕнут мӕнӕ раскъӕрдтонӕй. Бирӕ хуызӕн куыд лӕбур, бакӕс ма йӕм. Уӕ сидзӕрӕй дӕ куыд аззадыстӕм, дӕхи дӕр куы бабын кодтай, ӕмӕ мах дӕр. Уӕ, мӕнӕ цы диссаг ис! Ӕвзӕр нӕ рауадтӕн. Къоста, ӕнхъӕлдӕн ма, дӕуӕн ӕххуысгӕнгӕйӕ, Уарзеттимӕ хуыл фестут. Чи? Уарзет. Чи? Фыд? Худтытӕгӕнгӕ куы уай. Къоста, сӕрдар афтӕ зӕгъы, сихор хӕрдмӕ, дам, газет хъуамӕ къулыл уа. Растдӕр дӕ статья ныффысдзыстӕм мӕнӕу кӕрчыты фыццаг боныл. Ӕндӕр ницы? Иннӕ та, дзӕбӕх чи кусы, уыдоныл. Ӕндӕр ницы? Иннӕ та, ӕвзӕр чи кусы, уыдоныл. Ӕндӕр ницы? Иннӕ та, ма та мын райдай Пушкинӕн ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын. Куыддӕр сӕ свӕййын. Цӕй Пушкинмӕ, цӕй ӕндӕр мӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ зындгонддӕр сты мӕхицӕн. Фӕлтау ма райхъус. Басыгъдтӕн дӕ цӕстынгасӕй, о рӕсугъд чызгай. Ратт мӕ дзырдӕнгом ныхасӕй, ма фӕлидз тӕргай. Ацы рухс хъуамӕ мӕ тӕккӕ схонай къӕйныхы мӕ цӕсгом. Нӕ мӕ зон, зӕгъгӕ, афтӕмӕй мӕ фӕндаджы уӕлхъус ныллӕууыди. Бамбар ацы рухс, уарзгӕ дӕ кӕн. Йӕ зӕрдӕ у, адихӕй кӕм ӕрцыд дӕ. Къоста, разы дӕ, статья рауадздзыстӕм мӕнӕу кӕрчыты. Ацы рухс. Яймӕ бард дӕсгай нӕ? Уӕдӕ иууылдӕр дӕ ном ныр рауадзид. Цом-ма. Павел! Трактористтӕ-иу быдырмӕ хӕринаг арвит абон та сӕрдӕн нӕ равдӕлдзӕни. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ рбауа Сосланӕн. 12 гектары бӕсты 10 гектары банай кодта. Уӕдӕ сӕ банымайӕм ӕмӕ сӕ ныффыссӕм. Аха! Ӕхи! Ӕхе! Ӕмӕ сӕ ныффыссӕм, ныффыссӕм. Хъалмыхъ! Дыууӕ ныхасӕн. Нӕ равдӕлы. Ацы хъуыддаджы тагъд кӕнын нӕ хъӕуы. Нал, нал мӕ уарзы. Счетовод! Ну, Калмык, погоди! Я не я, если ты не моя! Уӕдӕ уыцы сардинчы фӕци. Цӕмӕй куы ныууагътон? Газы нӕ федтай? Нӕ. Фӕуӕр. Афтӕ чи бамбӕхста? Ӕз? Цӕмӕн? Байхъус мӕм дыууӕ ныхасмӕ. Нӕ мӕ ӕвдӕлы дын нӕ загътон. Нӕ мӕ вдӕлы. Ӕмӕ-иу уӕд мемӕ ныхас кӕнынмӕ дӕ былыцъӕрттӕ куы хордтай. Дӕ писмоты ма-иу дулеттӕ куы хуыдтай. Ӕз дын сӕ ӕрбахастон, ӕрбахастон. А, а! О, йӕ кӕсӕй куы исы! Худинаг, уӕдӕ! Ӕрбайхъус ма ардӕм, ӕрбайхъус, калмы хъызт сӕ хъуамӕ бакӕсой, ме адӕм фехъусой. Мӕ хурты хурзӕрин, мӕ дунейы рухс, мӕ нарӕг астӕу, Джульеттӕ! Ӕмӕ уал ӕфсӕрӕгты фаринкъай та мӕ зӕрдӕйы дидинӕ хуыдтон. Мӕ удыхай куры мӕ хъавыдтӕ. Ӕмӕ мӕ уӕд ӕнӕхъӕн 7 азы хынджылӕг фӕкодтай? Хынджылӕг нӕ, уарзгӕ дӕ кодтон, уарзгӕ. Ӕмӕ ныр цы кодтон? Ӕрбакӕс-ма мӕм, кӕмӕй фыдынддӕр дӕн? Ӕмӕ дӕлӕ уым цы лӕгтӕ бады, уыдонӕн се 70% Мӕ хуызӕн сылгоймӕгтӕ сӕхи куы марынц, и? Кӕмӕ уыдон марын? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуыс фӕци, хана амбӕ. Ды дӕ моралон ӕгъдауӕй чи ахынц, ӕмӕ дӕм ӕз уартӕ фӕсфомцӕдисон ячейкӕй ӕркӕсын кӕндзынӕн. Айхъус ма, айхъус, хъӕуы. Уырты ма уыцы къуыммӕ кӕс, уӕлдон айхъус. Уырты ма уыцы къуыммӕ айхъус. Колхозонты астӕу дӕ репутаци халыс, дӕ кой кӕнынц. Адӕм сӕ фӕнды дӕр дзурӕнт, мӕнӕ мӕ куырой ӕндӕр. Уӕдӕ ды ацы адӕмы ницӕуыл нымайыс? Ды дзыллӕты ницӕмӕ дарыс? Уӕдӕ уӕд, уӕдӕ уӕд, уӕдӕ уӕд ды дӕ антисоветон элемент! О-о, кустар-одиночка, террорист! Ой, мамӕ, троцкист дӕр схондзӕни. Ничи ӕркӕсы. Фӕлӕ-ма фӕлӕуу, ӕмӕ уӕвгӕ та дӕхимӕ скӕс. Дӕлӕмӕ дӕр, уӕлӕмӕ дӕр, гӕмӕхсӕр четӕ вот. Лӕджы худ кӕнӕм аппӕрста, Ничи йӕм кӕсы, хӕрӕг, дам, хуым бахордта, йӕхӕдӕг хъӕумӕ тӕргай ныффардӕг. Счетовод! Учетчик! Ну, Калмык, погоди! Я не я, если ты не моя. Сӕумӕрайсом та цӕуы фӕдис. Мӕнӕ дын ссад, арынгмӕ фыджина уартӕ къӕбицы ӕмӕ фыдджынтӕ ӕфхӕн. Исты бӕрӕгбон у? Ӕмӕ нӕ фыд фыдджынтӕ хӕрдӕй ӕнӕ бӕрӕгбонӕй нӕ гуыбынтӕ фӕрисдзысты, и? Марадз, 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 нагъуы, фӕуын нӕ хъӕуы. Байрӕджы мын Нагъуӕ, ты Къалмыкъа не видал? Куынӕ, судзгӕ нӕ байрайы. Ӕртӕ дӕр кӕрӕдзи нӕ уынӕм. Махӕй дӕр мӕ бон нал у. Газы зам нӕ дӕсы. Чызг, цума мӕ къона уӕртӕ мын цыхцыр бады. Исты мын дӕ хъӕуы, лӕппу? Мӕнӕн мӕ комбайнӕн ивӕхӕйттӕ кӕвӕрдтай. Нӕ мады хай уазал доном нӕй. Дон нӕй. Аг сӕхӕдӕг замманай къуымӕл нӕ лӕгӕн ӕрбахастон. Фӕлтау мӕ уд кӕмӕй сисын ахӕм куы уаид, мӕ мондаг дӕ суадзин. Уӕууа, лӕппу, цы маст дӕ бацыди уавӕры? Зӕгъ-ма нӕ мады хай, ды дӕр рыгон уыдаис? Уӕдӕ афтӕмӕй райгуырдтӕн. Уӕдӕ дӕ зӕрдӕ дӕр искӕмӕ хсайдтаид? Уӕдӕ моладзанӕй дӕ куыд фӕцардтӕн? Мӕ куыд уыдтӕ уӕд? Егор лӕппу, Ӕрмӕ цӕмӕйты фӕрсыс? Зӕгъын, киу бауарзта, иу дӕ сӕрдзӕгъӕлтӕ нӕ кодта. Ома? Абон мӕ нӕу кӕрдын. Уый та нартхоры хуымы кӕрӕттыл сӕцыдис. Мӕ комбайн тынгдӕр аскъӕрдтон, хӕстӕгӕй-хӕстӕгдӕр кӕны. Уый ма мӕ къух тилы, додой кӕны, фӕлӕ ницы мбарын. Уал мӕ комбайн дзыхълӕуд ныккодта. Фӕстӕмӕ акастӕн, ай, дӕ фыдгул дӕр афтӕ. Ӕнӕхъӕн версты бӕрц цӕхгӕрмӕ фӕкарстон мӕнӕу. Мӕнӕ кӕсыс, сӕбӕгӕсас. Мой раивдзынӕн нӕ мады хай. Фӕлӕ мӕнӕ мӕ риу цы зӕрдӕ барвӕд, уый та цӕмӕй раивдзынӕн, цӕмӕй? Чидӕр дын дӕ уд айста, мӕ хур, чидӕр. Уастӕн ме мбалы ӕрыдойнаг их куы фӕхойы, уымӕ тӕригъӕдгӕнгӕ бабын ацы сӕр. Ныр цы кӕнон нӕ зонын. Ӕнӕдымӕг гал, дам, рӕгъауӕн бындзсур ныллӕууыди. Дӕуыл дӕр ӕмбисонд ӕрцыди. Уыцы лӕмӕгъ зӕрдӕйӕ дӕ искӕй хъуыддӕгтӕ аразынмӕ цы гуыбын низ тыдта? Хатыр нӕ мады хай. Фӕлӕ ныронг мӕм чызджытӕн мур нымад дӕр нӕ уыдысты. Фӕлӕ мӕнӕ ардӕм ӕрдуамӕ куы рцыдтӕн, уӕд иу чызджы ахӕсты бахаудтӕн. Мӕнӕ хӕфс калмы коммӕ куыд быра, уыйау бырын. Уый та мӕ хъуыды дӕр нӕ кӕны. Гъемӕ дӕу хуызӕн лӕппумӕ йе ргом чи нӕ здахы ӕмӕ дӕу чи нӕ хъуыды кӕны, той йӕ фыды уӕларв урсдадалитӕ рауадзӕд. Амен, нӕ мады хай! Ницы кӕны. Йӕхи миты тыххӕй а лӕппу сахуыр кӕндзӕн. Тӕккӕ ӕхсӕвы кӕны скъӕфгӕ. Гъемӕ тынг раст бакӕндзынӕ. Хивӕнд адӕймаг рауӕрдын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ чи у, чи кӕй чызг? Рыг уацъӕты чызг. Уацъӕты гӕлӕу. Ӕмӕ къуымӕлы цъыртт дӕ фарсы тӕнӕгӕй Мӕрдтӕй хорз лӕппу, кӕндӕр хуыздӕр бынат не ссардтай бадынӕн. Цы у? Тагъд уарзетмӕ ацы лӕппу сты бӕллӕх сараздзӕни мӕ ма цӕкӕсон. Цы хабар у, цӕй цы кодтат? Цы хабар у, цы кодтат? Кӕнӕм цы? Дӕ хӕрзконд уарзон нӕм бартхъирӕнтӕ кодта. Нӕ йӕ федтай ам дӕлӕмӕ? Йе ссад уаргӕ куыд ныффардӕг и, уый? Нӕ йӕ федтон ӕмӕ мӕ йӕ уынын дӕр нӕ фӕнды. Уӕ, замманай лӕппу куы йӕ фырзӕрдӕйы катайӕ куы баруади мӕгуыр. Чи у, чи кӕй лӕппу? Ацу ма йӕ сбӕлвырд кӕн. Дӕ зӕрдӕмӕ та дӕуӕн фӕцыд. Гъемӕ уӕдӕ дӕ фыды уӕларв урсдадалитӕ рауадз, фӕлӕ дӕ мӕнӕ куы афардӕг кӕна, кӕуӕдӕй базондзынӕн. Цы дам? Ӕз ӕй мӕхӕдӕг афардӕг кӕнын кӕндзӕн. Газгы сӕрдар нӕ федтай? Мӕ хуымтӕ мын фесӕфта, комбайн ныссаста, фӕтӕрын ӕй кӕндзынӕн. Кӕмӕй тынг раст бакӕндзынӕ уаджы? Ӕдыл мӕ уды мард фен, ды мӕ кой куы скӕнай, ба-ба-ба-ба мӕ кой ма скӕн. Фӕлӕ Сосланы ныхӕстӕ дӕ хъустӕ не рцыдысты. Ӕз, дам, ацы рухс, дам, уал Къостайы хай фӕуӕд, йӕ стӕй, дам, мын иу уарзет уӕд мӕ фӕдыл цӕхгӕнгӕ цӕуӕд. Цы, дам? Гъемӕ уӕдӕ фендзыстӕм, чи кӕмӕй ахынджылӕг кӕндзӕн, уый бӕрӕг уыдзӕн. Уӕ цы лӕгтӕ, цы лӕгтӕ, кӕлӕны мӕ мӕнгард стут! Уарзондзинады нустӕ не фсармӕ уарзон. Ӕххӕст ма мӕ ӕндӕр ахӕргӕ. Хорз уроктӕ та йын дӕттыс, лӕппу. Кӕцы темӕмӕ бахӕццӕ стут? Онегин Татьянӕйы разӕй зонгуытыл, нӕ? Фесӕфтат мӕ цӕстыты разӕй! Хорз, ӕз цӕуын, фӕлӕ ды дӕ бирӕ, о, о, ус бирӕ. Уӕдӕ, Керманы дӕуӕй дӕр кой хъуыдис. Цӕмӕн та йӕ атадтай, цӕмӕн? Дӕхӕдӕг дурзӕрдӕ дӕ, ӕмӕ ницы мбар, фӕлӕ ӕз та цы кодтон? Ноджы мӕ амонддӕр дуэлкӕгъӕд Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы цыдӕр ис. Уый ӕхсӕны цаг исты ис. Куырдта? Дӕ сӕрӕй уыцы хъуыды куы нӕ аппарай, уӕд дын нана айсдӕн. Цыфӕнды дӕр мын кӕн, уӕддӕр нӕу иунӕг минут дӕр мӕ бон нӕу. Дӕ хуызӕттӕ чъизи кӕнынц чызджыты уӕздан ном дӕр. Чифӕнды дӕр мыл худӕд, сӕ уарзын ӕмӕ йӕ сусӕг дӕр нӕ кӕнынц. Ды уарзын циу, зонгӕ дӕр нӕ кӕныс. Дӕ агъуды бабырдты ницы дӕм хъары, фӕлӕ ӕз та... Эх, нӕ мӕ гыццыл хо, ницы мӕм хъары. Нӕ, иу фарсырдыгӕй бакӕсгӕ искӕй зӕрдӕ тынг зын базоны, ӕмӕ ды дӕр ма тагъд кӕн. Ӕз дӕм барын, фӕлӕ мӕ ды дӕр бамбар. Цалынмӕ царды дӕрзӕг тигътыл нӕхи скъуырӕм, уӕдмӕ цӕрӕм уӕлӕрвты цавӕрдӕр зиллак сӕнттӕй. Алцӕмӕ дӕр кӕсӕм рухс цӕстӕй. Нӕ размӕ рӕсугъд къленцарӕзт лӕппу куы февзӕры, уӕд ыл хъусӕм ӕрмӕстдӕр йӕ рӕсугъддӕр, йӕ рӕвдауӕн ныхӕстӕм. Нӕхицӕн бынат нал фӕрӕм. Цымӕ уӕд уый цы вӕййы? Уарзондзинад? Хъуыды ма кӕныс мӕ номдзыд курӕджы? Ӕмӕ йӕ хорз куы фӕхъыгтай, ихатӕдӕй бихъуый ныхӕстӕм хъусгӕйӕ. Мӕ хъару, мӕ фӕлмӕн базыр зӕрватыкк дымы куы нӕ уай, уӕд мӕ цад афтид у, зӕгъгӕ. О, мӕ Фӕуагътаид мӕн дӕр. Рӕсугъд тӕмӕнтӕ калгӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг цы лӕппутӕ агурынц, уыдон се ппӕт уарзын аккаг не сты. Адӕймагӕн йӕ цӕгуыдыхъӕд базонын хъӕуы. Фӕуызынӕй цы и? Мӕнӕ Къостайы Базыдтай? Нӕ, мӕ гыццыл хо, афтӕ ӕнцон базонӕн куы уаид, уӕд бӕргӕ. Лӕппумӕ чызг кӕрӕдзиуыл куы амбӕлынц, уӕд сӕ кӕрӕдзийы цӕстмӕ сӕхицӕй ацаразынц цавӕрдӕр зӕдтӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, лӕппуйыл сӕмбӕлдтӕ, уӕд ын ныккӕс йӕ зӕрдӕйы алы къуыммӕ дӕр, йемӕ хыл дӕр кӕн, загъд дӕр кӕн, скалын ын кӕн йе ппӕт ныхӕстӕ дӕр. Сбар сӕ, ӕмӕ сын кӕд бафӕразай, уӕд дӕ цард араз, кӕд ӕмӕ нӕ, уӕд дӕхи иуфарс айс, цӕмӕй дӕхи дӕр ӕмӕ искӕй дӕр сомбон удхарӕй ма марай. Мӕхи уарзин. Диссаг зӕрдӕ мӕм абон фыццаг хатт сдзырдтай. Стӕнхъӕлдтон, кӕд зӕгъын дӕ зӕрдӕ колхозы къӕпе дарддӕр ницы и. Эх, мӕ гыццыл хо, къӕпи дӕр амондхӕссӕг у. Ӕрмӕст ӕндӕр хуызы амонд, фӕллой амонд, фӕлӕ афтӕ чи нхъӕлы, ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы колхозы къӕпийӕ дарддӕр ницы ис, уыдон дзы сӕхи сайынц. Дӕ хӕдзарӕй цас зӕрдӕрухсдӕрӕй рацӕуай, уыйас дӕ куыст дӕр хуыздӕр ацӕудзӕн. Цӕй, куыстафон дзы ахӕм ныхӕстӕ куы нӕ кӕнай, фӕлӕ уӕвгӕ ницы кӕны мӕ гыццыл хо, уыдон дӕр хъӕугӕ кӕн, фӕлӕ ды Къостайы хорз базыдтай. Тынг хорз. Йӕ дыууӕ цӕсты дӕр раст лӕппуйы аргъ сты. Ын-иу куыд зӕрдӕбынӕй фӕдзуры уарзет. Ома, кӕмӕ гыццыл хо хивӕнд бӕхтӕрӕгау дыл идон бакӕндзӕн. Нӕ, стахӕм нӕу. Ӕрмӕст бар ратт. Хорз, бабаимӕ ӕз баныхас кӕндзынӕн. Нӕ, уымӕй ницы рауайдзӕн. Цалынмӕ ды Сосланы ӕппындӕр нӕ цыд зӕрдӕмӕ. Нӕ зонын. Ӕгады-гӕды зоныс ӕй, фӕлӕ йӕ мӕнӕн нӕ хъӕр кӕныс. Нӕ зонын, зӕгъгӕ дын куы загътон. Ӕмӕ хорз. Хуызӕй дӕм куыд кӕсы? Алардыйы цӕф. Зӕрдӕйӕ та? Бирӕгъ. Зондӕй та? Сӕлхӕр ӕнӕсӕр сӕртӕг. Ӕгады-гӕды, уӕдӕ дӕ рустӕ сырхтыл цӕмӕн абадынц йӕ цуры? Сырхтыл? Мӕнӕн? Мӕнӕн! Цӕй, Уарзет, дӕ гуымиры комбайнер куы рбацӕуа, уӕд-иу ын Хъӕбыстӕ кӕни? Хъӕбыстӕ нӕ, фӕлӕ ӕз дӕуӕй куы уаин, уӕд ын судзгӕ батӕй йӕ уд сласин. Йе взаг бындзарӕй ахауӕд розыггӕ. Ахауӕд, ахауӕд. О-о, фӕлӕ дӕлӕ уый райсомӕй ӕрбацыд, йӕ комбайнӕй цыдӕр разил-базил фӕкодта, ӕсбадтыл, ӕмӕ уый цы мӕсты скъӕрд кодта йӕ комбайн. Дӕумӕ дӕр ӕртхъирӕн кодта уарзет. Уый дам мой нӕ хъӕуы, фӕлӕ дам тынг чи куыста, ахӕм къамдетӕ рухс. Ӕмӕ Чызджытӕ, хӕргӕ та нал кӕнӕм, куынӕ ниссӕм. Мардмӕ уазал хӕрынмӕ сыллӕй куы куы басгуыхтӕ. Цон, рацӕут. Азон, ӕндӕрӕбон, уый ӕндӕрӕбон размӕ куы цыдтӕ, уӕд дыл абон цы сӕмбӕлди? Ӕнӕхъӕн дӕ сӕтин дӕ фӕсте куы ныууагъта, уыцы пъӕрыстӕй куы. Ома, баба. Ома цы хоныс? Худинаг дӕм нӕ кӕсы? Баба, уый герой у, зӕгъын. Герой, герой цы кӕныс раздӕр, хорз худты. Ох, мӕнӕ диссаджы адӕймаг, диссаджы адӕймаг. Ома, баба, уый герой у. Дӕсны комбайнер. Фондз азы кусы. Ӕнхъӕл та ӕрмӕстдӕр дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕ кусы. Ды та кӕй мӕлинаг дӕ? Чи дӕ фӕрсы? Ома, баба, Сосланимӕ ерыс кӕнынмӕ дзӕкъул къӕссайыл йӕхи куы бара, уымӕй уӕлдай нӕу. Ды, ды мын ацы лӕппуйы дзӕкъул хоныс? Ды кӕй хоныс? Лӕппу, мӕнӕ бакӕс, дзӕкъул дӕ хоныс. Лӕппу, тӕккӕ райсом уыцы пъӕрӕзтӕй фырты дӕ разӕй уагъта, зӕгъгӕ. Куыд мӕм дӕ хӕдзар бынат нал и, мӕхӕдӕг демӕ цыд. Йӕ бабайы рӕстӕг куыд схуыдтай? Мода, йӕ цуры хъуымыз Ӕмӕ уый хистӕр у. Хистӕр дӕ къодах къаддӕр хъусын хъӕуы, ну. Ӕмӕ раст уӕддӕр. Уӕддӕр. Ай бынтон лӕхъиздзыдта куы дӕ бынтон. Е, фӕлӕ фӕлӕ. Ӕмӕ дӕ уӕдӕ куы ракурон, куыддӕр мын мӕ хистӕртӕн ахӕм къӕйныхӕй дзурдзӕн. Нӕ, къӕйных нӕ, фӕлӕ ӕз дӕ хӕдзармӕ куы баирвӕзон, уӕд дын дӕ нанайы ӕмӕ дӕ бабайы афтӕ кӕрӕдзиуыл хойын байдайдзӕн. Ӕнхъӕл, ӕнхъӕл, фӕлӕуу-ма, ӕнхъӕл. Хъалмыхъ! Дыууӕ ныхасӕн хъалмыхъ! Бахӕрӕгӕй бахӕра уыцы Сосланы. 12 гектары бӕсты та 10 гектары банай кодта. Ныффыссӕм сӕ уӕдӕ. Хъалмыхъ! Дыууӕ ныхасы. Нӕ мӕ ӕвдӕлы дын нӕ загътон. Ацы хъуыддаджы тагъд кӕнын нӕ хъӕуы. Нал, нал мӕ уарзы. Зӕрдӕ дын ис винӕй? Цы хабар у, цӕй? Зӕрдӕ дын ис ви дурӕй кодта? Дурӕй, дурӕй ӕмбарыс? Уарзгӕ дӕ кӕн, уарзгӕ. Мӕнӕ хорз адӕм, уарзгӕ кӕн ацы чызджы, мӕнӕ кӕд ам исты ясыри, уӕд уӕрдыгӕй. Рази бахъӕддых нӕ. Ӕз иу хатт загътон нӕ. Мӕнӕ садӕймаг, мӕнӕ, цӕмӕй кодта, цӕмӕй? Рази дзуапп дӕттыс ви нӕ? Мӕгуыры бон тӕргӕфты йӕ! Рази дзуапп дӕттыс ви нӕ? Уарзгӕ дӕ кӕнын, уарзгӕ ма чи дӕ уа, тӕккӕ ӕхсӕв ӕм ӕрвиты минӕвӕрттӕ. Рарвит мӕм, рарвит ма, чи дӕ уа! Ух! дӕн ӕз. Ӕрмӕст чызджытӕ цы уый зонут, сымах мын баххуыс кӕнут иу хъуыддаджы. Цавӕр хъуыддаджы? Самал мын кӕнут чындзы дзаумӕттӕ. Ӕгады гӕды! Ӕмӕ фӕуӕд кӕнинаг куы нӕ уыдтӕ. Чындзы сау нӕм ӕрцыди. Нӕ уыдтӕн. Фӕлӕ абон ацы рухсы куы федтон разгӕмтты, уӕд ӕм ахӕм туг бахӕлӕг кодтон, ӕмӕ мӕхицӕн загътон, Сослан Къостайӕ цӕмӕй ӕнӕдӕр у, хъуамӕ йын йӕ зӕрдӕ цӕуылнӕ балхӕнон. Цымӕ цӕмӕй? Уый тыххӕй мидӕгӕй цомут чызджытӕ ӕмӕ уын ӕй зӕгъын. Чи, фӕсивӕд, чи? Хӕргӕйӕ загътон, дӕхӕдӕг дӕр чындзӕхсӕв уыдзӕн. Уомӕ йӕ кӕлӕнмӕ бауагъта, фӕсонрӕдӕны фӕстимӕ. Кусын бацыд. Антар, ӕз цӕуӕн фенонӕн, кӕм исты амал скӕнин. Ӕз ауайын. Кӕсыс калмы? Лӕппутӕ устытӕ афтӕ курынц йе. Ды та хиды могор зӕронд бады, уӕддӕр бинонтӕ равзар, бавзар кӕныс. Сылгоймӕгтӕ сӕраккаг хъуысыскъына, уӕддӕр мӕ дӕ мӕнӕ равдӕлдзӕни. Табуафси, фӕлӕ ма дыууӕ боны бирӕгъы зӕнгмӕ куы ачындз кӕной, кӕуӕд-иу мӕ фӕстӕ дугъы рауай калмы. Бирӕгъы зӕнгмӕ нӕ, фӕлӕ дӕ кӕд хӕрӕджы зӕнгмӕ хӕссын, уӕддӕр дӕ мӕнӕ. Ах, Асӕбе! Уасӕбе! Асӕбе! Асӕбе! Афтӕ-иу нӕ загътай уарзгӕ дӕ кӕнын. Ӕмӕ мӕ ӕркурыс. Сыст ма уӕдӕ мӕ цон. Алимӕ! Бабка! Auf Wiedersehen! Мӕнӕ журнал, мӕнӕ кърандас фӕфысгӕ кӕ, обход, приход. Хъазт чызджытӕ, хъазт! Ӕнхъӕл-иу кафт, дӕхӕдӕг, дӕхӕдӕг куыд ӕвӕрой чызджы! Лӕппу, ӕртӕ кафынмӕ вдӕлы. Сослан цалынмӕ йӕ рӕсугъдимӕ барысмӕ, уӕдмӕ ды хъуамӕ Къоста ма кӕ, дӕ комбайнмӕ цӕуы. Фӕлӕ ма, баба, адӕм цин кӕнынц дӕ комбайны. Ӕз цин кӕнын фаг у, фӕсте та дӕ фӕуадздзӕни. Фӕсте дӕ фӕуадздзӕнис. Баба, тыхсгӕ ма кӕн. Мах фӕлдӕхт мӕн у. Кӕрдынмӕ диссаджы мадзал ӕрхъуыды кодтам. Комбайнӕн йӕ кӕрдӕн аппарат рауагъта 10 миллиметр размӕ, стӕй бафидар кодтам дыгай цӕвджытӕ. Ӕртӕккӕ комбайн фӕлдӕхтӕн ӕртӕккӕ бынтӕй цъӕккӕндӕр ис ну. Алы бон дӕр 10 гектары. 10 гектары. Молодец. 10 гектар. Ӕз ам мӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ дӕн. Афӕндараст сӕ кӕнут! Марш, фаджыс ласӕн машинӕмӕ! Лӕппу, сихор куыддӕр хӕрд фӕуай, афтӕ кӕм вӕййы? А Сослан куыд спсраймӕ нӕ кӕсыс? Дӕсмӕссӕдз гектары дурмӕ фылдӕр ныккаста дысон. Мама, папа, уый дысон бонмӕ кӕркӕй кӕны. Ӕмӕ дӕу цы кӕрдзыни фӕуагъта кӕркӕ? Иу зылдымар кодтай, ӕмӕ Сослан мӕнӕ дӕ къухы уыдаид. Уымӕ Сослан дӕсны комбайнер у. Ӕнхъӕл та дыууӕ азӕдтӕмӕ нӕ кусы. Ай кӕй рагӕп кӕной ма бамбарын кӕн. Уанцон нӕу даду. Нырма дунемӕ йе ркуы рагӕпп кодтон. Ӕмӕ дӕр ӕвзӕр цы рагӕпп кодтай? Цӕмӕй къулы газетмӕ ӕрмӕг ӕмбырд кӕнон. Къулы газетмӕ? Къулы газетӕй цы? Къулы газетӕй зӕгъыс? О. Уӕдӕ хорз. Уӕдӕ ацы лӕппуйы зоныс, нӕ? Ныхъхъус ма афтӕ, ома арӕзтӕй фырты сызгъӕрин стъалымӕ чи рцыди ххуыс кӕнынмӕ, уый йӕ бынат сыста, зӕгъгӕ, уӕддӕр нӕхи уӕддӕр сты. Ницы дзы рауайдзӕнис, Йӕ цъӕхтӕ дада. кӕныс, ахуыд куы кӕсӕм, дыууӕ къӕдзилы Уырысы хоны. Цӕй-ма, ӕнхъӕл, фӕлӕ ма ӕнхъӕл. Ам фембӕлдыстӕм фыццаг хатт. Ам банкъардтам мӕ зӕрдӕ фыццаг хатт уарзондзинад. Ам бабын кодтон мӕхи. Эх, уый мын мӕнӕ ацы пъиритӕ аххос уыди. Цы митӕ мын бакодта. Ирыстон ахӕм чындзӕхсӕв нӕма уыди. Цӕй, ныр та дӕ загътон. Ӕрхӕццӕ дӕ? Ӕз ӕрхӕццӕ дӕн, фӕлӕ ды дӕ фындз уӕларвмӕ куы сарӕзтай. Уӕларвмӕ куы не скуыдзау. Эх, ӕвӕдза, куыд диссаг у цард! Цӕрыс дӕхицӕн ӕнцад, цыма дӕ зӕрдӕ ӕфсӕнаг агъуды вӕрд уыйау хуынджлӕг скъӕрыс. Уалынмӕ фӕзынди иу чидӕр. Дӕ цӕст атартӕ сты, ӕмӕ цыма раст тарф рынчынвӕдӕ уыйау хъӕрзыс, хъӕрзыс дӕ зӕрдӕйӕ. Фӕлӕ уыцы хъазтӕн дзуапдӕттӕг куыд нӕ вӕййы, уӕд куыд зын у, куыд зын. Худинаг у, гормон, худинаг, сылгоймаг схӕццӕ лӕхъиртыл. Худинаг, гормон. Худинаг? Уарзгӕ кӕй бакодтой, уый тыххӕй дзуры худинаг у. Дӕу фӕрсын ӕз. Чи мыл худы? Дӕу фӕрсын. Сымах фӕсивӕд, бынтон дзӕгъӕлы. Ӕз дӕр ныррох сымахау схъӕлдзырд, къуыдипп лӕппу уыдтӕн. Мӕн ахӕм мӕлгъӕвзӕгтыл худгӕ кодтон. Ныр уый амонд ссардта. Ӕз та, мӕн та куыдзы тард ракодтой. Цӕмӕн? Уымӕн мӕ сымахау булӕмӕргъ зардтӕн нӕ зонын. Афтӕмӕй та мӕнӕ ӕндӕр къаддӕр зӕрдӕ нӕй. Судзы, пилон арт калы. Фӕлӕ чи бамбардзӕн, чи? Ацы дзых къӕдзӕхдурау гомыг у. Сугсӕттӕн дзӕккорау дзурын нӕ зоны. Фӕлӕ цыдӕриддӕр зӕгъат, уый бакӕндзынӕн. Мӕнӕ ацы бӕлас ӕрбындзарӕй срӕдувдзынӕн. Уӕлӕуыл сыхӕгтӕ цӕхгӕр байгӕрддзынӕн. Мӕнӕ ацы быдыртӕй нӕдӕр рафӕлдахдзынӕн. Дӕуӕн та нӕдӕр дӕ мӕлгъӕвзагмӕ, нӕдӕр дӕ рӕсугъд гыркондмӕ бӕллын. Мӕнӕ нӕ Хуыцау ацы зӕхмӕ куыдӕй сфӕлдыста, афтӕмӕй чи мбары, уый мбарын, иннӕтӕн къахсӕроны. Цӕй, ӕз цӕуон, цалынмӕ фыддӕртонӕн цӕттӕ акусынмӕ. Цӕугӕ, дӕ хуызӕн тӕнӕгфарс интеллигенттыл ахӕм куыст фидауы. Цӕуылнӕ кусай? Дӕ амонды ссардтай, фӕлӕ ста цӕуыл? Нормӕтӕ ӕмӕ проценттыл ӕмӕ кӕй хъӕуынц, чи сыл бацин кӕндзӕн? Нӕ, ай цард нӕу стыр хъуыды кӕнын хъӕуы. Исты рхъуыды кӕнын хъӕуы. Йӕхи мары, ӕмӕ хос дӕу фӕуыдзӕнис. Исты рхъуыды кӕнын хъӕуы, цалынмӕ цы ӕлгъыстазмӕтӕ нӕ сыррадӕн, уӕдмӕ. Лидзын хъӕуы, лидзын! Лидзын хъӕуы! Лидзыс? Мӕнӕ цыдӕр ӕрӕмбырд. Лидзыс? Ӕмӕ ӕддӕмӕ рӕмудзы. Лидзыс, нӕ? Ӕмӕ лидзын, лидзын! Дард? Тӕппуд! Тӕппуд ӕмӕ хъӕбӕрдзых! Уарзы мӕ! Йӕ мӕнӕ быдыртӕ уарзгӕ мӕ кӕны уарзгӕ! Нӕ, дӕхи дзы сайыс, нӕ дӕ уарзын, мӕ удхӕссӕг дӕ! О Хуыцау! Ӕз сырра дӕн, фӕлӕ ай та цы кодта? Нӕ, уый дӕр сыррайы. Ӕнхъӕл! Тагъд правленимӕ згъоргӕ кӕн! Ӕмӕ сдзурын радонмӕ, дыууӕ машинӕйӕ дыууӕ голлагимӕ. Иу голладжы кӕрӕдзи бахсындзыстӕм. Йӕ сӕр цыдӕр кодта ферра. Ӕнӕхӕрӕг кӕсмӕ, бафтуанмӕ дӕуӕн Дорихитӕ асӕрфӕмӕ иурадӕргъы куыстой. Уарзыс мӕ ӕви нӕ? Кӕйдӕр цыдӕр кодта. Уазӕг хъӕлӕмӕ кӕсай, фарстам цы кӕныс? Уарзыс мӕ ӕви нӕ? Ӕнхъӕл иу голлагмӕ. Ӕнӕрад кӕм фӕласы, цахӕм голлаг? Уӕдӕ цӕмӕ хъӕуы? Уӕдӕ дӕу аласын. Мӕн нӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕ дӕлӕ институтмӕ чи нӕ уадзы, уымӕн ратт. Куыд? Мӕ хо раст уыди. Дӕу нӕ фӕрсын уарзыс мӕ ӕви нӕ? Уарзын, уарзын, фӕлӕ цы хабар? Уӕдӕ мӕ хой цӕуылнӕ уарзыс? Нӕ, йӕхӕдӕг мӕ нӕ уарзы. Ӕцӕгӕй, уӕдӕ ма рауай. Мӕнӕ цы къанау дон цӕмӕй ивылд, уа? Нӕ йӕ зонын. Мӕ хойы цӕстысыгӕй. Дӕлӕ доны быллаумӕ йӕхи мары. Куыннӕ стӕй, уӕд мын алыбон алыбыд нӕ калид. Уыцы хуызӕнӕй ма фылдӕр фӕцардӕй. Чызг йӕхи цас тызмӕгдӕр дары, иу ас йӕхицӕй фылдӕр уарзы. Уый сӕг у, Ацырухс! Эх, уый сӕг куы Ацырухс, уый, уӕд тыныс уый! Ам дӕр хормӕ мӕ лӕвар. Бузныг дӕ лӕвар. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ мӕсты кӕнын дӕр зоныс. Мӕлгъӕвзаг, фӕлӕ наккаг. Хабар. Цӕуылнӕ уарзыс ахуыр кӕнынмӕ? Уый мӕ дӕу ницы хъуыддаг и. Дӕхицӕн бинойнаг куы уа, уӕд-иу нын уынаффӕтӕ кӕн, махӕн та уынаффӕтӕ нӕ Ӕхи? Сослан, йӕ ду нӕхай нӕ фӕуын хъӕуы. Раст кӕныс, мад. Дзуры къӕрных. Ахӕмӕй дӕ нӕ зыдтон ме рдхорды гӕбаз. Сослан сихор дӕр нал хӕрыс ӕви? Баба, ды уал згъоргӕрдтӕ кӕнӕ феййаг. Загътай? Феййаг дӕ зӕгъын. Лӕппу, баба фӕрсиат уыдиры. Ӕнхъӕл, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уарзет мӕ уарзы ӕви нӕ? Кӕмӕдӕрты дӕр афтӕ кӕсы. Фӕлӕ цы рхъуыды кӕнӕм, цӕмӕй йӕ зӕрдӕ раргом кӕнӕм тыххӕй? Сослан, нӕ фӕлӕ ма афтӕ бакӕнӕм, нӕ? Ӕмӕ исчи фехъусын кӕнӕм. Дӕуыл цыдӕр бӕллӕх ӕрцыди, зӕгъгӕ. Цӕмӕн? Афтӕ, афтӕ. Кӕд дыл батыхса, значит, уарзы дӕ. Фӕлӕ цы хъуыды чындӕуа? О, ӕрхъуыды кодтон. Дӕхимӕ доны баппар. Хорз. Алас ӕмӕ доле кӕн нӕ зоны. Уӕдта дӕхи цауын. Куыд? Дӕхи дӕр цауын. Мӕ хурхӕй? Дӕ хурхӕй уӕдӕ дӕ хурхӕй. Ӕмӕ кӕхы кодта? Нӕ, нырма мӕ цӕрын фӕнды. Ӕрхъуыды кодтон. Сахат куы мын фылдӕр нал, нал баззад мӕ хайыл. Куыддӕр куыст фӕуон, афтӕ комбайнмӕ бабырзӕн. Мӕ ме мбалимӕ хедыр руатыс. Бынтондӕр? Ӕмӕ ардӕм ӕгӕр ссыди. Бамбӕрста ӕмӕ ӕмӕ фӕдисы хъӕр кӕны. Баныхас кодта. Адӕм, хорз адӕм, кӕм стут, кӕ? Кӕм стут? Ӕхсызгон хабар. Не взӕр чи у, не взӕр, уый сызгъӕрин стъалымӕ чи рцыди, Пӕррӕстайы фырты йӕ бын ассӕста, йӕ разӕй фӕци, фӕуӕлахиз и. Мӕнӕ диссаджы хорз хабар, Дадо. Нӕ хъӕубӕсты мын ацы адӕмӕн дӕр зӕгъ, зӕронд Дадой йе взӕр гуырдын куывд кӕны, зӕгъгӕ. Дӕлӕ ссӕуынц, Дадо. Йӕ фарсмӕ фӕци, хъӕллӕпп-хъӕллӕпп кӕны. Дадо, дӕ чындзаг, дӕ чындзаг. Цавӕр чындзаг? Фӕтӕппӕнӕ чындзаг? Прочим, уасутӕй. Ацы лӕппуйӕн чызджытырдӕм йӕ ӕргом кӕнын афон у. Разбивала яблони Ӕнхъӕл, Кодзырты бӕласау хӕрдмӕ фӕцыдтӕ, фӕлӕ бынӕй зӕххыл чидӕр дӕ мӕтӕй зӕрдӕхӕлдтӕ кӕны. Уый хъуыды дӕр нӕ кӕныс. Уайтагъддӕр мӕ мӕ галиу ӕрбахӕлд кодта. Цыдӕр фыдуд ма рцӕуа. Ӕнхъӕл, мӕ ныхӕстӕ ма ферох уӕд. Цӕй-ма, демӕ ныхас кӕнын, демӕ. Кӕд ма мын мӕ удӕй хынджылӕг кӕндзынӕ? Зӕгъ мын, уарзын дӕ, ӕмӕ цы дӕн, уымӕй авд хатты хуыздӕр фестдзынӕн нӕ чындзӕхсӕвмӕ. Фӕлӕ ма фӕлӕуу, ды мӕ курыс ӕви дӕ скурыс? Дӕ уарзондзинад кӕй мыл цы калыс, ну? Цӕй-ма! Лӕппуйы хӕстӕ дӕхимӕ цы райстай, зӕгъын? Ӕнхъӕл. Ӕз ма дыл зарӕг дӕр ӕрхъуыды кодтон. Байхъус ма йӕм. Цавӕр? Рагӕй кӕй мысыдтӕн, гъей, бирӕ кӕй бауарзтон, уыцы ӕнхъӕлимӕ, гъей, мӕ хъысмӕт бабастон. Дзырд мӕм куы сфӕрӕзтай, гъей, уӕд ӕй сӕр бахъуыди. Ӕрыдоны быдырты, гъей, ерысы бацыди. Цӕй-ма, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ бацыди? Тынг. Гъеныр мах мӕгуыр не стӕм. Бауарзтон лӕппуйы. Ӕргом ын ӕй зӕгъын, уый та мыл худы. Уӕууӕй, уӕууӕй, чызджытӕ, куыд мӕгуыр стӕм. Уарз ӕмӕ дӕ уарзондзинад ӕмбӕхстӕй дӕр худинаг у. Ӕгъдау нӕ амоны. О иунӕг Хуыцау, цӕмӕн нӕ рафӕлдыстай ахӕм ӕнӕбарджынтӕй? Мах риуты дӕр къаддӕр зӕрдӕтӕ куы нӕ ис, уӕд сӕ ӕмбарӕг цӕуыннӕ ис, ӕмбарӕг. Ӕдзух нӕ лӕппутӕ цӕмӕн атакӕ кӕнынц? Нӕхицӕн уыцы бартӕ цӕуыннӕ ис? Эх, ӕвӕдза, ӕз паддзахады сӕргъыл куы лӕууин, уӕд чызджытӕн бар раттин, цӕмӕй сӕхӕдӕг лӕппутӕ ӕвзарой. Раст нӕ уаид, ой? Тынг раст. Ӕндӕр мӕнӕй ай хуызӕттӕн лӕгъстӕтӕ кӕн. Мӕгуыр йӕ фындзӕй калдтой. Фӕдис! Фӕдис! Сослан комбайны бын фӕцис. Ӕмӕ йын исты уыдис? Ницы, фӕмард. Красавчик! Уый фенгӕйӕ у, сӕхи куыд дарой, уымӕ гӕсгӕ. Кӕдӕм? Ахуыр кӕндзӕни сылгоймаг, ды та хъомыл кӕндзӕ бинонтӕ. Подождите! Вот единственное, что мы могли подарить вам, дорогие ардонцы, в день Международного театра. Я думаю, что наш глава за нас не покраснеет. Вперед! Первой тебя премьера. Молодец. Александр. Спасибо. Камдака. Я